yawng nan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya dai ni anhte myit tsun shanla lai wa sai hte maren, KBA, Kachin American Baptist Association, ndai hpe e hpaw ninghtan lai wa ai, 12 ning hpring ai masat laban nhtoi langai mi mung rai nga ai. Anhte matut nna mung ndai ten hta e Karai Kasang a mungga hpe e mung anhte ni e rau sha lakap nna anhte myit mang sa wa na lam mung nga mali ai hku re. Anhte dai ning e rau sha jawm hkaja lai wa sai hte maren, dai ni gaw 119 lang na shakawn kungdawn kaji 129 kaw na 136 pran e rawng ai mungga hpe e anhte a rau sha jawm myit mang yu ga, ngu na saw lajin ai hku re. Anhte shakawn kungdawn sara wa gaw, ndai section, ndai daw hpe e shi hpang ai gaw, na a sakse ga gaw mauhpa wa rai nga ai. Your testimony, your words are wonderful. Ndai daw gaw hpa baw ga si hte hpang ai i nga, Myanmar ni hte mung a rau sha anhte sharin lai wa sai hte maren, ga kanu hpe ngu ai ga hte anhte hpang ai hku rai nga ai. Ga yan shagu hpe hte. Grau na ndai hpe ngu ga gaw n-gup aga ngu ai lachyum rai nga ai. Anhte ndai gaw mauhpa rai nga ai, nga shakawn kungdawn sara wa gaw, ndai grai rai na ga mung chye shagawp ai. Na n-gup gaw mauhpa, mauhpa gaw ndai Hebre hku na gaw pele nga, anhte bawlung sup ai pele zawn nga, pele, na mungga gaw mauhpa rai nga ai, nga na shi gaw tsun ai hte hpang wa hku rai nga ai. Anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte ni, anhte sharin ai, hti ai shaloi gaw, ndai Karai Kasang a mungga kaw nna anhte sak hkrung lam a matu, anhte sharin la na, anhte hpe n-gun atsam jaw na, ndai ni anhte myit mada na Chyum laika hti ai rai nga ai. Rai timung, ndai shakawn kungdawn sara wa mu ai gaw, loi mi grau ai anhte hta, ndai mungga nan shi hti ai shaloi gaw mauhpa, Karai Kasang a namik kumla mu ai zawn rai na, shi gaw hkam sha ai. Ndai pele ngu ga si gaw, anhte Chyum laika gaw yu dat ai shaloi, Israela masha ni hpe Karai Kasang, wo, Egutu mung na Hkanan mung de woi wa ai ten hta e, nawng hkyeng woi rap ai, mau na zawn rai na, amuk ni jahkrat ya ai, u preng jaw ai, ndai hpe pele nga gaw wonderful miracles nga rai nga. Karai Kasang a mungga hpe e, shi gaw mauhpa miracles hte e shabung da lam hpe e anhte mu lu ai. Bawnu hte sha mungga hpe hti na chye na n re, ndai mungga hpe kaja wa nan hkam sha lu ai, feel about. Dai hpe hti she shi gaw mau ai. Wow. Ya anhte Chyum laika gaw hti ai ga si ni, rai tim, kaja wa hkam sha shaloi gaw n bung ai hku rai nga. Lai wa sai, bat masum hta e anu wa ni Europe de hkawm ai. Hkawm ai shaloi gaw, ngai hta, ngai matu grau nna laklai mungdan gaw Italy mungdan, anhte bat mi ram nga. Italy mungdan gaw ai ndai Amalfi Coast ngu ai, ndai hka panglai hkinggau hku na, dai makau gaw ai mung, ndai mare kaba ni law law gap da ai. Ndai mare kaba ni shachyaw da wa mauhpa, anhte na zawn rai zawn ai layang gaw n re, bum gaw, bum yawng hkra grup hkra, htum hkra ntsa de mung. Dai chyawm gaw, anhte manam ai nta pyi anhte sa yu shaloi gaw, lakang 150 lung na he anhte na, anhte shap manam ai nta kadu ai, lakang lung ra. Bum hpe htap, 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 htap galaw mat wa jang gaw, wo, ntsa na nga ni gaw htap 50, 100 ram tsaw ai kaw rai mat wa. Ndai Italian ni gaw bum hpe grai dang ai. Bum hpe tsawm sha shinggrup kau, ntsa de shachyaw kau, htap hte tap. Anhte zawn rai na, high rise, ndai grai tsaw ai building ni n gap ra, shanhte bum hpe machyu na gap bat wa. Dai shaloi gaw, Chyum laika hta e ngai sa mu ai, Karai Kasang a ninghtoi hpe anhte htoi, anhte ni gaw bum ntsa e de da ai mare hte bung nga ai, dai hpe gaw hpa hte mung shingkang n lu nga, anhte Chyum laika gaw a yan hti nga ai. Bum tsa de da mare ngu hpa baw ta ngu anhte tsun hti shalai gaw. Ndai gaw, ndai Amalfi gaw ndai mare langai hpang langai sa mu shaloi gaw, i bum tsau gaw e, gara tsan re kaw na mung mu, mare kaba ni. Oh, Chyum laika hta tsun ai, ya, anhte Madu Yesu Hkristu a hpang hkan ai ni, anhte nhtoi htoi jang, gaw bum tsa ai de da ai mare zawn rai na, kadai mung shingkang n lu nga ai, nga na, Madu Yesu Hkristu tsun ai ga shadawn maw-moi gaw, dai kaw rai grau na chye na, hkawn hkrang ai hku rai nga. Ndai zawn rai mungga hpe mung, shakawn kungdawn sara wa gaw hti yu ai, bai mu yu ai shaloi gaw, shi gaw mauhpa, mauhpa, langai hpang langai hpe e shi hkam sha lu ai majaw, ndai hpe e shi tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Ndai gaw shi hpa majaw mauhpa ta nga yang, shi a matu gaw, shi matut na tsun ai gaw, hpa baw tsun ai ta nga, na a mungga hpe hpaw dan yang da, 130 hta, nhtoi htoi wa nna myit n su ai ni hpe kunghpan wa shangun mu ai. It imparts understanding to the simple. Anhte myit n su ai simple ngu gaw, anhte bada pyan ai shaloi grai rai na si mani hku na byan da ai re. Simple ngu gaw angawk angak ni hpe tsun ai. Myit n su ni gaw gri magra bring, gri mabra ni hpe tsun ai. Ndai gaw tsun ai, na mungga hpe shanhte chye na shaloi gaw da, shanhte kaw e chye chyang ai lam kunghpan wa nga ai. Shakawn kungdawn sara wa gaw tsun ai, anhte zawn zawn nang gaw dak su kaba Harvard, Yale kaw ai master, PhD, ndai sharin la lu ai ni sha kunghpan ai lam hpe n tsun ai shi gaw. Karai Kasang a mungga hpe atsawm sha chye na ai ni, ndai hpe hti ai ni, ndai ni a kunghpan ai lam gaw mauhpa rai nga ai. Hka anhte sakse gaw anhte Jinghpaw amyu sha ni rai nga le ye. Anhte masha tai wa gaw mani mana she re. Ya anhte 100 ning jan jan re yang kai na sai shadu ai. Ya, Italy mungdan hkan Europe kaw sa yu yang nang dung ai, dai na makau kaw na pavement, na lam ni, shanhte galaw da lam ni gaw shaning 2000 ning lam na sai. Shanhte dung ai shara le, shanhte na hka hpaw ai shara le. Anhte gaw 100 ning nga yang tsawmra na su. Anhte gaw mani mana sha re ai, brim bra, grai n chye n chya angawk angak re ni re, Karai Kasang a mungga hpe hpaw dan yang da, ndai ni gaw myit kunghpan wa shangun mu ai. Shakawn kungdawn sara wa gaw dai Karai Kasang a mungga atsam hpe mu lu ai. Dai gaw galai shai shangun ai mungga atsam rai nga ai. Mungga hpe anhte hti ai shaloi gaw, anhte bawnu hta e chye chyang ai lam sha n re, anhte a sak hkrung lam ni mung galai shai mat wa ai. Shi mu ai majaw shi gaw, na a mungga gaw mauhpa rai nga ai. Anhte tatut, anhte Rome ngu ai mare kaba kaw e sa yu shaloi gaw, shara shagu hta e, anhte manam ai nta gaw ndai Pantheon nga ai. Moi na Roma ni shaning 2000 ning jan hta pawn Pantheon ngu gaw, hpara amyu hkrum hkra hpe e bang da ai, na he, nawku htingnu kaba rai nga, shara shagu na ni sa yu ai. Ya dai ni anhte sa yu shaloi ga, hpa ta dai Pantheon ngu ai nawku jawng kaba wa, Hkristan ni hte seng ai hkrai hkrai, Hkristan ni na woi awn ai kasa ni a sumla ni, Madu Yesu Hkristu a sumla ni, Mari a sumla ni, ndai Pantheon ngu dum kaba, mungkan hta dai ram re kaba ai structure n nga da. Dai gaw, ngoi gaw, hpara amyu myu hpe e Roma Empire wa naw shangun ai, Empire wa naw. Ya hpa baw byin mat wa, dai gaw chyum nawku jawng zawn rai mat wa, dai gaw kasa ni na sumla ni rai mat wa. Dai ram zai ai, dai ram mungkan hpe up hkang ai, mungkan hpe dang sha ai, ndai zawn re shara ni wa, grai rai na galai shai mat wa, Karai Kasang a mungga a majaw le. Colosseum ngu sa yu. Colosseum ngu gaw, dai ten hta e gladiator ni ndai sat hkat ai ni, sat hkat, nat hkat sai hte pyang, jahkrung gaw pru wa ngu n nga, nang sum jang gaw nang si na, nang dang jang chyawm gaw dang na, nang lawt na, mayam ni nga yang mai lawt mat wa ai. Madu shada mung hkying hkat ai shaloi, dai ni na anhte ni race car track pyai hkat ai zaw, shanhte mung dai hku. Hpang daw, Hkristan ni hpe mung grai bai zingri na dai shara kaw, dai Pantheon kaw nan, awn den dai Colosseum ngu kaw, Hkristan ni hpe sat ai shara, zingri shara rai nga. Ya dai ni anhte sa yu shaloi gaw, hpa baw bai rai ta, nga yang gaw, ndai zawn re na grai zai ai du sat ni hte sat kat ai, nat hkat ai shara, masha du htaw sai hkaw galaw ai shara, zingri ai shara wa, gade n na jang, Roma ni a ndai shara Colosseum gaw, hpa baw bai, wudang hte bai rai mat sa. Ndai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang a majaw si hkrum ai ni, martyr, martura ni hpe bai shakawn ai shara bai rai mat wa. Ndai hpe sa mu jang anhte ye, Karai Kasang a mungga gaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe e, ye, sak hkrung lam hpe gade ye mungkan hta e hkyik dik ai ngu Roma Empire, mungkan hta hkyik dik ai ngu nai makam masham, ye, imperial cult ngu ai gaw, shara shagu hta, ye, empire wa hpe naw ai rai nga. Ndai zawn re kring madang re, masha hpe zingri ai ni, galai shai mat wa. Dai gaw Madu Yesu Hkristu a mungga, Madu Yesu Hkristu a, Karai Kasang a mungga tai wa ai Madu Yesu Hkristu hpe chye na shaloi gaw, myit n su ai ni hpe galai shai shangun nga ai. Dai hpe e, anhte mu lu ai. Ndai ni hpe yu shaloi, Karai Kasang a mungga gaw, transformation, anhte a sak hkrung lam hpe galoi mung galai shai shangun lu ai mungga rai nga ai. Roma Empire zawn re ni hpe, anhte Jinghpaw zawn re na hpang hkrat kai, masha hpang hkrat ai, ya gaw masha ni hte nin la nga la, Chyum jawng kaba ni, daksu kaba ni kaw e, mu kaba ni kaw anhte sharin wa lu ai, anhte hku na gaw, anhte hku na sha myit yang gaw n mai byin ai lam. Rai timung, Karai Kasang a mungga du wa shaloi gaw, myit n su ai ni hpe e, jazai ni hpe e, angawk ai ni hpe e, kunghpan wa shangun nga ai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw dai hpe mu ai, mu let, Karai Kasang a mungga gaw mau hpa re ai lam shi matut nna sakse hkam tsun dan ai hpe e mu lu ai. Dai majaw da, shi a sak hkrung lam gaw shi matut nna tsun ai, "I long for your commandments. When I, with open mouth I pant." Mungga n lu jang gaw, ngai gaw, ye, nsa sa n hkru ai wa zawn rai nna, ye, Jinghpaw hku na gaw sa dawn dawn nga nngai. Ye, mungga n nga ai shaloi gaw, ngai ma mi, ye, nsa n hkru ai zawn rai nna, ngai gaw mara marin taw nga ai, Karai Kasang wa e, nga na shi tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai ning anhte, ndai, dai ning na series kaw na anhte hpa n lu sharin la, lama mi anhte ni n-gun lu na ga hpa baw la, ngai, ye, ndai Shakawn Kungdawn sara wa zawn rai nna, Karai Kasang a mungga hpe e mu lu hkam sha lu ai wa tai lu ga ngu na anhte kyu hpyi ga. Ndai Shakawn Kungdawn sara wa zawn rai nna, Karai Kasang a mungga hpe, ye, nsa sa n law ai zawn rai nna, pant, marin ai wa, marit ai wa, tai lu na matu rai u ga ngu na anhte ni kyu hpyi sit shang mai nga ai. Dai zawn ram shi, Karai Kasang a mungga hpe marin ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw shi a mungga hte e matut na shi hpe woi awn na matu, Shakawn Kungdawn sara wa gaw tsun ai hpe e mu lu ai. Ya ndai grau na shi bai sakse hkam tsun dan ai 134 hta e, anhte ni yu yu ga. Masha a kashun kashe hta na ngai hpe shalawt da e, shaloi na a ga matsun hpe ngai hkan na nngai. Redeem me from human oppression, that I may keep your precepts. Na a mungga hpe ngai hkan lu na matu da, masha a zingri zingrat ai lam kashun kashe dip sha kaw na ngai hpe shalawt rit da. Ndai Shakawn Kungdawn sara wa gaw, Karai Kasang a mungga hpe shi hkan nang hkan sa mayu. Rai timung, masha nau dip sha yang hkang jang shi, Karai Kasang a mungga hpe n lu hkan ai. Dai majaw shi gaw shang lawt ra ai. I want a freedom to worship. I want a freedom to follow your word. Anhte kalang lang myit, America, I want freedom for what? Hpa hpe freedom ra? Israela masha ni Egutu mung kaw na pru wa na shaloi Mawshe hpa baw tsun ai. Ndai ni hpe dat dat ku, nang nau zingri sha n nga. Ndai ni gaw Karai Kasang hpe nawku ai ni majaw, shi hpe nawku na matu shanhte hpe Egutu mung na shalawt u da, to worship God, let this people go, let my people go. Karai Kasang hpe nawku lu na matu. Dai ni Israel mungdan, mungkan hta e kachyi sha re. Shanhte ndai zawn rai na, amyu myu Arab mungdan ni a lapran kaw e nga na, i gasat sha ra. Hpa majaw nanhte dai ram kashut ra, New York kaw ASSA banking galaw na, sharawun galaw na, professor galaw na nga u le. Rai timung ya, anhte professor, ngai na Jews professor wa gaw, hpa majaw, why do you need Israel? Gai hkraw hkraw hkun hkun re shara, gai nga pyaw na zawn mung n re. Kaga hkan nanhte shara shagu up sha taw nga le, hpa majaw Israel mungdan kachyi mi hpe sha nanhte gaw n lu mai ra sharawng ai ta? Dai professor wa hpa tsun ai. Anhte Israel, anhte lamu ga ngu, anhte amyu ni a matu ra ai. Hpa majaw, anhte lamu ga lu jang hpe, Karai Kasang a tara hpe e anhte gaw dut ndang, anhte hkan nang hkan sa lu ai mungdan shara hpe anhte ni lu ai ra ai majaw re ai da. American mungdan kaw nga yang gaw, Israel, Chyum laika hpe e yawng hkran n du hkan ai. Europe kaw nga jang, Asia mungdan hkan nga mai, shanhte masha kaba hkrai hkrai re ai, rawng ya lu ai ni rai tim, shanhte hpa baw ra ai ta? Anhte Israel mungdan ngu gaw, Karai Kasang hpe e, shi a mungga hpe n dut n dang, anhte hkan nang hkan sa lu na matu, anhte lamu ga, Israel mungdan ngu ra ai. Freedom for something. Anhte America du ai. Hpa matu. Ya, anhte ni, ya na bat gaw American mungdan hpe e hpang ai 250 years, 250 ning hpring sai. Ndai mungdan a labrau hpe anhte yu dat ai shaloi mung, shi na Karai Kasang a mungga hpe e, shi hpe nawku daw jau mayu ai ni a majaw, byin wa lam rai nga ai. Ndai Ruth gaw ngai, anhte di Switzerland kaw du mat wa she, Geneva nga myu kaw sa ai. Geneva myu kaw e, nawku Htingnu kaba langai ma, Reformation, nnan hpang ai nawku Htingnu, dai kaw e museum mung nga n sa yu. Dai gaw, John Calvin ngu ai, Reformation hpe woi awn wa ai, Church Father wa, shi woi awn wa nawku hpung rai nga. Dai John Calvin gaw Switzerland de gara hku du ai i, shi gaw German la wa ai re. Rai timung, German mungdan kaw he, shi a makam masham, shanhte hkam la lu ai, Karai Kasang hpe n dut dang Chyum laika hti lu na, nawku lu na ngu ai hpe, German gaw dai ten hta gaw, hkawhkam ni gaw, hkawhkam ni mahtang gara hku kamsham ra, gara hku hkan nang ra ngu, hkawhkam ni mahtang matsun ai rai nga. John Calvin gaw, anhte gaw Chyum laika hpe mung anhte ra ai hku, anhte mai hti na matu ahkaw ahkang, n dut n dang lu na matu shi gaw, dai hpe tsun ai majaw shi gaw hpyen hprawng hprawng ra ma dai, German mungdan kaw na. Ngu na ndai Switzerland mungdan Geneva nga kaw shi gaw shara bai sa tai. Dai majaw shi dai kaw, refugee sa tai ma dai hku rai nga, John Calvin ngu ya dai ni gaw, ya dai Methodist ni, Presbyterians ni gaw shi a kashu kasha ni rai nga. Shi dai kaw e, Geneva kaw sa na, hpa baw sa galaw na, shi a mungga hpe n dut n dang hti lu na, makam masham gaw mung masa hte e n bung ai, separation of church and state, mung masa hkawhkam ni gaw gara hku kamsham ra ngu hpe n mai tsun ai. Ngu hku na shi hkam la lam ni a matu shi gaw lawt ai lam hte tam ai. Dai majaw hpang daw anhte ni Protestant ni hpe yu dai shaloi gaw, anhte American mungdan hpang wa mung Puritans nga ni rai nga. Puritans ni dai 1607 hkan e Europe kaw e religious persecution nga i nang, kamsham rang ndai hku n mai kam ai, ndai Chyum laika n mai hti ai, Chyum laika hti ndai hku, nawku hpung kaw na nang hti shangun ai hku na, kam shangun ai hku na, nang kam ra ngu hpe shanhte n hkap la majaw, America de Puritans ngu ai ni gaw htawt sa wa. Ya dai ni gaw anhte a kaji kawa ni rai nga, ya dai ni mung na separation of church and state nga zawn re ni gaw, ndai shanhte a makam kaw na pru wa lam rai nga ai. Dai ni anhte America du ai, anhte ngai ngai a hkang tek ai n re ai. Shi hpe e, ndai shara kaw e anhte wenyi hkawn ai hku nna, anhte myit hkrum ai hku nna nawku daw jau lu ai. Ndai gaw, anhte a lawt ai lam a lachyum rai nga ai lam hpe e anhte mu lu ai. Dai majaw shakawn kungdawn sara wa gaw, na a mungga hpe ngai hkan nang hkan sa lu na matu, na a matsun hpe ngai hkan lu na matu, ngai hpe zingri zingrat ai lam kashun kashe dip sha kaw na ngai hpe shalawt ya rit. Dai majaw dai ni, anhte American mungdan nnan hpang wa ai lam ni hpe mung anhte myit dum, anhte myu sha ni a, anhte Jinghpaw ni shanglawt ai lam ra sharawng ai, hpa majaw, what do you want? Hpa baw a matu nang lawt na? Israel masha ni gaw lu ai lachyum, anhte ma ndai hpe e, anhte nga ra lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw shi jahtum e, shi hpa baw hte jahtum ai ta, nga yang shakawn kungdawn sara wa gaw, "My eyes shed stream of tears because your law is not kept." Nye a myi kaw na myipwi ni hkrat ai, hpa majaw, na a mungga hpe e n hkan nang ai ni hpe ngai mu lu ai majaw. Shi mungga gade ram mauhpa re shi chye ai. Ndai ram mauhpa re mungga hpe e lai kau da ai, n hkan nang ai, hpa zawn n nawn ai. Ndai ni hpe mu ai shaloi shi gaw shanhte a malai yawn ai. Anhte shakawn kungdawn, anhte ni Chyum laika hpe hti yu shaloi, myihtoi ni hkrap ai, myihtoi Yeremia, Israela masha ni hpe mu na hkrap ai, Ezekiela hkrap ai, Madu Yesu Hkristu Yerusalem mare hpe mu na hkrap ai, hpa majaw, Karai Kasang a mungga hpe malap mali rai kau nna, sak hkrung ai, grai mai kaja manu dan ai lam hpe e, shanhte gaw n gawn n sawn di ai majaw, shi hku na yawn ai lam hpe, byin tai ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Chyum laika hta lang hte lang, Yoshia nga Josiah reform, Chyum laika hpe kalang mi bai hti nna, bai ningnan ai amyu sha tai na matu, anhte woi galaw ai hkawhkam ni mung anhte mu lu ai. Dai majaw shi nan mung yawn ai lam hpe e, shi ndai laika kaw e, mungga kaw e ka da lam hpe e, anhte mu lu ai. Dai majaw tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte Karai Kasang a mungga hpe anhte hti shaloi bawnu hku na sha chye na ai n re. Kaja wa nan shakawn kungdawn sara wa zawn rai nna, hkam sha lu ai, mauhpa, anhte ni hkam la lu ai ni rai lu na matu, anhte sharawng awng mai nga ai. Hpa majaw, mungkan ga ntsa hpa mung galai shai ai lam anhte hpe n jaw ya lu ai. Galai shai ai lam hpe anhte jaw ya lu gaw, Karai Kasang a mungga rai nga ai. Dai mungga gaw hkum shan tai wa ai. Madu Yesu Hkristu gaw dai mungga rai nga ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hpe chye na ai ni sha n re, Madu Yesu Hkristu a mauhpa lam hpe anhte hkam la lu ai. Anhte myit masin hta e shi hpe chye lu, hkau lu ai. Ai ni langai hkrai rai nna, anhte sak hkrung lam mung grau nna galai shai ai de e du wa lu na matu, anhte sharawng awng mai nga ai. Shakawn kungdawn sara gaw dai sum mat na hpe tsang ai, grai rai na mai kaja hpe shi manu dan ai hpe e mu la ai majaw, ndai shakawn kungdawn sara wa tsun ai lam hpe e anhte mu lu ai. Nawku hpung sha ni anhte langai hkrai mung, anhte sak hkrung lam hta e, dai mungga mauhpa lam hpe e, hkam la hkam sha sak hkrung ai ni langai hkrai rai lu u ga, ngu nna mungga hte yawng hkra hpe n-gun jaw mi hku re, chyeju kaba sai. Kaya anhte ndai ten hta gaw, nawku hpung hte seng ai lam ni a matu anhte kyu hpyi sachang sa wa na re.